Ar ôl y tensiwn rhwng y Saeson a ni sos dwytha, mi fod Gwenno dod yma i Caerdydd i ddod â harmoni a heddwch drwy berswadu'r Albanwyr i gael i ni yn Cymru. Be ydych chi'n licio am yr Albanwyr a'r Alban a Gwlad? Wel, maen nhw'n ffrindiau, maen nhw'n hapus, maen nhw'n mwynhau y gêm. Ydych chi'n caru'r Alban? Caru? Dwi'n gwybod bod fi'n caru. Ynda, bach chi'n caru. O, oce, dwi'n caru'r Alban. Dwi'n caru'r Alban hefyd. Da ni gyd yn caru'r Alban yma. Da ni gyd yn caru'r Alban. Be ydych chi'n licio am yr Alban? I kilts nhw, i coesau nhw. I kilts o, cytuno am hwnna. Hogian y kilts. Loch Ness Monster. Frankie Boyle. O, da. Dan y mynydd. Under the mountain. Das, mae iawn snib. Da chi siarad gwyddom am y tisio ni ail gyflwyno hagos o Gogledd Cymru? Wel, mae'n ffain efo. Pam Gogledd Cymru? Yna'r brindeg ohono fo, dwi'n meddwl. Finest haggis ever. O, yn bendant. Ie, na i'r rwy'n fe nawr. Pan mae haggis yn dod nôl i Gogledd Cymru? Pam lai? Wel, reit, oce. Y Cymru a'r Alban wedi uno mewn cariad. Da chi'n licio yr Alban? O, Edinburgh. Am yna doedd. Yr haggis. Y ffordd maen nhw'n cael rygbi. Be da chi'n licio yr Alban? Am yr Alban, Ie. i kilts nhw. Yn Gwynno Green. Neis iawn. Mae yna lot o gilts ar Alban yma heddiw, ond dwi'n dod o hyd i gilts Cymraeg. Be ti'n licio yr Alban? Dynio mewn kilts. Dynio mewn kilts, fi'n hefyd. Kilts, coesa, ia. O, maen nhw'n ddewr neu gyn nhw. Yndyn. Bach yn oer, gyda? Fi'n credu, fi'n gobeithio bod thermals yn nhw. Dyn nhw'n gael modrig yn hyn. Dwi'n genus. Teimwch y cariad? Dynio mewn kilts. Dynio mewn kilts amdani felly. Thank you. Cariad yn tyfu. Mwyn cael yr Albanwyr i garu ni yn Cymru, be am ddysgu can iddyn nhw? Be well na, hei ymwaf yn hadaw? Mae hir yn Gwlad fer hadau. Mae hir yn Gwlad fer hadau. On, fel i mi. Gwlad bai, yn siantorion. Enwogion o fri. Ai gwlwng rhyfel wir. Gwlad gar wir. Tra mahad. Tros. Rwythi. Colasant. Ai gwyd. Gwlad! Gwlad. Predi o lom gwlad tra. Tramor o'n hir. I mi o'r boi. Yw bwysedd i'r hensi barhau. Ardderchog. Mae'r gêm ar fi'n cychwyn a mae'r dorf wedi heidio fewn i stadiwm. Ac yn amlwg, mae'r gegwgaeth enfawr o'r Albanwyr a'r Cymru heddiw. Reit, dwi am mynd i ymuno nhw i wylio'r gêm. Oh, sorry, can't come with your ticket. Sgynna'n ticat.